Абилимпикс ден иделях юрахтэхэн күрэгэ бүгін жокускайга сағаланнам. Чемпионат дарубиаларгар хачақтақ жонғанынан ыдылдар. Республикаға бұл маңнайгы холону болар, уопсайы сүрбе үсулустан, кораттартан кәлбеті студионнар, онна эдер специалистар кыттын алалар. Кинлер бес көрінген ақсан күрақты хияқтары, Абилимпик сандық дұтағы қамсағын, бейлерін иделергер бастыңнар өтімер, Россия бұ қамсағынға 2 сыл анра түгір күтті спыта. Онтан сақа сирадой дүрдінен бұ чемпионаты ғытарғы тұрымыд бір бастықы регион болла. Осы сүрбөйіз күттатшы бе қазай әбіліне, сүрбөйіз күттатшы, оны отут екке эксперт, республикаттан бартыттан, Нюрингридтан бар күттатшылар, Юха Бүліттен балар күттатшылар, беге бес қайысқанын етіпіт, повар, кондитер, партной, бухгалтер, оны сетевой системный администрирование де. Беге қабу бес компетенцияның күттатшылар, көйбітіра уже сетенейгі Москваға тенер тоқа финалға күттықтыр.